صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mukminin rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini kita masih diberikan oleh Allah kesehatan, kemudahan untuk mengayunkan langkah kita menuju masjid ini guna sama-sama kita melaksanakan sholat subuh berjamaah, kemudian sama-sama kita beriktikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan, serta kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita, dan kita bisa memaksimalkan sisa-sisa umur kita untuk mendekatkan diri kepada-Nya. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, sekarang kita sudah 15 hari memasuki bulan Ramadan, insya Allah. Jadi, untuk sementara kita membahas puasa, insya Allah. Jadi, amaliah apa di bulan Ramadan yang paling bagus? Nah, itu. Artinya, amalan apa nang paling bagus di bulan Ramadan? Kan sering orang menanyakan amalan apa? Nah, itu. Ada nang madahkan banyaki baca Quran, ada nang madahkan banyaki berzikir, ada nang madahkan banyaki sedekah, dan lain sebagainya. Yang jelas, di bulan Ramadan ini amaliah yang paling bagus tuh ya puasa lah, itu pang. Mbah, ada lagi orang puasa, Pak. Itu amalan paling bagusnya, puasa. Pian biar banyak ngaji, mun kada puasa. Banyak sedekah, kada puasa. Nah, itu. Jadi, amal yang paling baik itu adalah di bulan Ramadan, bagaimana kita bisa mempertahankan puasa kita sampai akhir Ramadan. Nang kedua adalah menjaga puasa kita itu, nah, menjaga. Menjaga puasa kita itu jangan sampai terancam dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi menyatakan, "رب صائم." Atau dalam riwayat lain, "كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش." Berapa banyak, ujar Nabi, orang yang berpuasa tapi tidak mendapatkan pahala apa-apa daripada puasanya kecuali haus dan lapar. Nah, ini kan sayang. Ini biasanya orang puasa demikian, ini orang yang puasa orang awam kebanyakannya. Gimana orang awam tuh puasa? Hanya sekedar sebatas puasa itu dengan memakai definisi puasa. Definisi puasa itu apa? الإمساك. الإمساك عن الأكل والشرب وغشيان النساء من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Ini puasanya orang awam, Pak. Itu definisi puasa secara syar'an. Maksudnya secara syariat. Kalau definisi puasa secara lugawi atau secara etimologinya lah, secara bahasa itu al-imsak, menahan. Jadi secara syariat itu menahan diri dari makan dan minum serta melakukan hubungan suami istri dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Nah, bila puasa orang hanya sebatas itu, Itu pai masih terancam dengan hadis Nabi. Jadi di dalam puasa itu ada istilah hal-hal yang membatalkan puasa dan ada istilah yang membatalkan pahala puasa. Nah, gitu. Kalau yang membatalkan puasa itu kan wajib nanti, apa hukumnya? Ini kita bahas nih, yang membatalkan puasa atau yang batal puasanya. Kita akan bahas itu nanti. Kalau orang yang melanggar yang membatalkan puasa seperti makan, minum, nah, maka dia wajib mengqadhanya karena puasanya tidak sah. Tapi ada orang yang melanggar perbuatan yang mana dia membatalkan pahala puasa. Pahalanya nang batal, pai. Puasanya kada. Cuma pahalanya batal. Bila pahalanya batal tu artinya habis, kada berpahala lagi. Padahal pahala puasa tu sing banyakan. Dalam hadis tu dikatakan, "Likulli amali ibni Adam lahu." Ujar Nabi, setiap amal anak bani Adam tu lahu, lahu tu ada nang pakai dirinya. Orang baamal tu dah ada nang pakai dirinya, pai. Sidin rajin sumbahyang, biar dipadahkan soleh, nah, tu lahu. Sidin rajin sedekah, biar dipadahkan orangnya dermawan, nah, tu lahu buat dirinya. Jadi kadang-kadang beribadah tu masih ada pencitraan diri, tu lahu. Illa siyam, kata tu Allah menyatakan dalam hadis qudsi. Kecuali, ujar Allah, puasa. Fa innahu li, orang yang berpuasa itu benar-benar karena aku. Makanya orang puasa tu lihat nih. Walaupun dia sendirian, makanan, minuman, sebanyak apapun dan seletih apapun tidak pernah tersentuh untuk mau makan dan minum. Karena dia puasanya benar karena Allah. Gasan Allah. Nah itu, kalau bahasa Banjarnya, puasa itu gasan Allah. Artinya semata-mata karena Allah. Walaupun ada istri, tetap kawa mempertahankan. Kan itu. Makanya dalam berpuasa itu, pai, ada istilah jua makruh puasa. Dikit banar bedanya makruh puasa itu dengan nang bisa membatalkan pahala puasa. Yang makruh puasa itu misalnya seperti idamatun nazri ila zaujah. Orang yang terus memandang kepada istrinya itu makruh. Nah itu. Bini guring diitihi. Bah, misalnya apa, siang hari itu lah. Bemasak diitihi. Nah. Ya mungkin karena sidin hanya benikahan gitu nah, benikahan malam selikur, kan biasanya malam selikur yang benikahan. Nang nikah ini nang tuha-tuha biasanya, pai. Nah itu kalau kita sering memandang istri itu makruh. Tapi kalau sedang, apa, senang memandang istri orang lain, nah itu kada makruh, bisa batal pahala puasanya. Puasanya kada batal, cuma pahalanya nang batal. Dikit aja bedanya. Lah, kalau mandang istri sendiri itu makruh aja. Tapi kalau istri jiran, nah itu. Kada kawa tu, pai, itu bisa menghabisakan pahala puasa. Nah, makanya dalam puasa itu ada istilah adabus siyam, adab berpuasa. Ulun simpulkan aja, kada perlu diperbanyak dibahas nih, malah. Adabus siyam, itu di antaranya adabus siyam itu adalah ayyahfazas shaim, ayyahfazas shaim lisanahu anil kadzibi wal ghibah. Hendaklah orang yang berpuasa itu menjaga lisannya, jangan sampai berkata dusta dan gibah. Bila kita nih kawa pakai nang ini, nah, mempertahankan nang ini, ini sudah luar biasa ini. Nah, kita kawa mempertahankan kada dusta dan kada gibah, itu luar biasa. Walaupun sidin waktu puasa tu, pai, kada berzikir. Ranai ja sidin. Nah, ini pian ini, ini hebatnya, hebatnya ini nih. Urangnya ngaji dikit aja, kada banyak kada. Nah. Kemudian zikir kada banyak, cuma sidin banyak ranai, ranai ja. Bila bapander nang pacang badusta, kada jadi sidin. Bila bapander pacang Manguyai urang kada jadi sidin. Ini luar biasa ini, Pak. Jangan pian anggap enteng ini. Bujur, lun jujur secara diri ulun, lebih gampangan mengaji sehari 10 juz daripada menahan diri kada berdusta lawan kada manguyai urang. Buktikan yang kada percaya pian. Jangan berdusta dan jangan manguyai urang. Itu seharian itu lah menjaga itu, Pak, berat banar, Pak. Ini adab puasa ini. Bila kita masih puasa berdusta, nah itu. Yang nang didustai ini, Pak, kada mutlak orang tua, kakanakan gin didustai pendusta jua ngarannya. Nya kadang-kadang kan kita lah cucu handak umpat ke pasar. Maka cucu ini umpat ke pasar banyak ditukarnya. Kada ditukarakan, menangis di tengah pasar tuh, kai supan. Jadi nang kaya apa caranya? Kemana kai? Nah, ayo kai, kemana jawab? Padah ke pasar umpat. Bapadah kada ke pasar badusta. Ayo pilih mana ini kai? Nah, itu ngalih tuh kai tuh. Kaya bini jua tuh. Dibari sehari 100 ribu habis jua, dibari 200 ribu habis jua. Jadi jar nang laki, kayapa umanya duit nih, habiskah kada kah? Munnya habis kubari, munnya kada, ya habisakan nang ada. Milih nang mana? Bapadah habis, Pak ai. Dusta. Ada ya lagi tersisa lagi. Ya laki munnya ada habisakan nang ada aja dulu, isuk pulang. Cuma mun bujur-bujur habis kubari hari ini. Nah ini nih Pak ini kadang-kadang. Nah itu pang. Nah menjaga gibah itu nang ngalih banar Pak. Buka HP status, wah ini ya pang nih, ini anu aja ini, nah, mengomentari nih. Kada betaha lagi pang ini, ini, ini. Nah, makanya ulun gibah lewat HP ini dahsyat banar Pak ai. Kalau gibah lewat muntung paling-paling saikung badua nang dipandiri. Mun gibah lewat HP satu grup Pak ai bisa 100 200 nang masuk. Nah itu. Nah bila orang tu lah ranai ja, bejikir kada banyak, tapi sidin menjaga kada badusta lawan kada manguyai urang. Itu zikir paling dahsyat itu. Nah gitu, astagfirullah, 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 astagfirullah. Si anu tu kan pada sing puasaan hari ini, astagfirullah, astagfirullah. Nyambati urang. Hah? Maka bejikir tuh. Ku nang lillahi ta'ala aja sini badusta kada. Jujur tapi gibah. Nah itu. Kemudian apa lagi adabnya? أن يحفظ الصائم لسانه وأذنيه عن الاستماع والنظر إلى ما لا يحل له. Jaga pandangan, pendengaran, jangan sampai memandang, mendengar nang kada halal. Han, Pak. Ini nang bujur-bujur puasa. Makanya puasa itu kan predikatnya takwa. لعلكم تتقون. La'alla itu pakai huruf at-taraji. At-taraji itu bisa dicapai. Kalau Anda bujur-bujur puasa, Anda akan bisa mencapai derajat takwa. Tapi berapa banyak orang kada kawa berhasil mendapatkan sertifikat al-muttaqin? Tergantung puasanya. Namun nang kaya itu puasa itu jangan terlalu banyak bepandiran. Jangan terlalu banyak buka HP nang kadada manfaatnya. Kita kena di situ kena. Itu nah bisa menghabisakan pahala puasa. Nah, itu di antaranya juga jangan menjaga orang yang berpuasa عن تناول الحرام والشبهات, menjaga itu. Jangan sampai mengkonsumsi nang haram dan syubhat. Itu juga menghabisakan pahala puasa. Nah, itulah di antara puasa. Dan malah nang lebih halus lagi, Pak ai, ألا يكثر النوم بالنهار ولا يكثر الأكل بالليل. Orang yang berpuasa itu jangan banyak tidur di siang hari dan jangan banyak makan di malam hari. Nah, itu. Walaupun halal sudah kan, tapi dianjurkan kita guring itu apa hukumnya guring? Boleh ai. Tapi bagi orang puasa dianjurkan jangan banyak guring. Hikmahnya itu apa? Biar orang yang berpuasa itu merasakan Betapa getirnya nang ngaran haus dan lapar, apalagi nang panas mana tuh, Pak. Uma sudah rumahnya randah, atapnya seng, hari panas nang kaya kita hadapi no, kipas, kipas sidin, berabah kada taguring, duduk pusing. Ini baik. Oh, ini pian puasa ini. Mun nang ya, mun nang kaya di masjid nih nyaman aja guring, ba-AC. Mbah, itikaf mulai limbah juhur sampai magrib kawa. Guring pang sidin itikaf. Nah, mun namanya guring nih, ya itu pang, kada kerasaan puasa, bebuka puasa. Nah, jadi jangan banyak guring. Kalau gitu cari aktivitas-aktivitas yang sifatnya itu ya amaliyah lah. Malam jangan banyak makan. Kenapa banyak makan? Jangan banyak makan malam. Biar kita tuh nah, tadarus Quran nyaman malam, sumbahyangan malam tuh nyaman, kada mengantuk. Ini kita sumbahyang tuh bilang kebanyakannya tuh pina bapijim aja pang melihat tuh, Pak. Pijim, pijim mata gina. Jadi pian sudah membaca doa tarawih tuh pina kurup-kurup mata, an itu. Padahal satumat aja tarawihnya. Ulun ada membuka TV, Pak ai, di Tumboro tarawih satu malam satu biji Quran. Sebiji. Jadi mulai limbah Isya sampai jam 3 sahur nyampihan. Uma sebigi, Pak ai. Kita nang saat sampai jam 9 aja bilang rubuhnya aja kada. Nah, itu. Itu karena apa tuh penyakitnya tuh banyak makan, banyak minum, Pak, itu aja. Jadi babuka tuh sasadangnya aja gitu nah. Karena puasa itu adalah menahan nafsu, menjaga nafsu. Nah, itu. Nah, itu di antara kita di dalam menjaga puasa. Lalu di sini ulun akan bahas di sini. Nah, itu mudah-mudahan kita kawa menjaga itu baik puasa. Itu baru puasa ngarannya. Itu puasa, puasa ul khawas. Jangan puasa awam. Puasa awam kena habis pahalanya kita. Sayang. Lalu di sini, "May yurakhasu lahum fil fitr wa tajibu alaihim fidyah." Siapa nang diberikan keringanan kepada mereka berbuka puasa dan wajib atas mereka bayar fidyah saja. Nah, ini. Diberikan keringanan lisyaikhil kabiri wal mar'atil ajuzi wal maridil ladzi la yurja bara'uhu wa ashabil a'mali syaqqah alladzi la yajiduna muttasi'an minar rizqi. Nah, jadi di sini, nah, ini orang nang puasanya cukup bayar fidyah aja. Sidin kada puasa, cukup bayar fidyah. Siapa itu? Lisyaikhil kabir. Orang, ya, syaikhul kabir itu kakek-kakek lah. Nang sudah umurnya 80-an. Wal mar'atul ajuz. Babinian nang sudah tuha, nenek-nenek. Nah, bagi kakek-kakek, nenek-nenek nang kada kawa puasa. Ini nang kada kawa puasa, apalah, mun nang kawa puasa lain lagi kisahnya. Nang kada kawa puasa, sidin bila puasa kada tahan. Karena sudah faktor usia. Nah, karena sudah faktor usia, sidin kada kawa lagi puasa. Mun kada kawa puasa bulan ini, apalagi bulan kena, karena fisik manusia itu makin lama makin lemah. Nah, maka bagi yang demikian cukup bayar fidyah saja. Nah, itu. Kada perlu mengqadha, cukup bayar fidyah. Siapa lagi? Wal marid alladzi la yurja bara'uhu, orang nang garing nang kada diharapkan kesembuhannya. Siapa nang garing kada diharapkan kesembuhannya? Seperti orang sudah garing penyakit lawas, menahun. Nah, itu kan. Atau seperti, minta maaf lah, seperti ada orang yang cuci darah. Itu rasanya cuci darah tuh belum pernah ada kesembuhannya pula. Maka orang cuci darah tuh kada boleh puasa. Bila puasa langsung dropnya. Nah, orang yang demikian, dia hanya wajib bayar fidyah saja. Kada perlu mengqadha. Demikian juga wa ashabil a'mali syaqqah, para buruh-buruh yang berat. Nah, para pekerja berat. Alladzina la yajiduna muttasi'an minar rizqi. Nang mana sidin kada mendapatkan lagi rezeki nang lapang. Maksudnya begini, sidin ni kada ada gawian lagi selain buruh. Seperti buruh di pelabuhan mungkin malah mengangkat barang nang barat-barat. Maka begawi kada boleh jar pegawainya, jar bosnya, pian dulu begawi ini seharian, mun setengah hari pian mulai aja langsung begawi. Artinya begawi ini bekerja harus seharian. Satu. Nang kedua, kada ada gawian lain. Nang ketiga, bila kada begawi, kada perlu baras. Artinya kada mau makan. Nah, jadi sangat menentukan sekali kelangsungan hidup sidin dengan bekerja. Kalau kada begawi, kada kawa nukar baras dan yang lainnya. Ya, maksudnya itu seperti lauk pauk lagi. Nah, orang yang seperti ini atau seperti orang nang maampar batu jalanan, Pak. Kada lagi gawian tuh aspal. Nah, itu gawian itu aja gawian sudah. Baumuran itu aja. Manggawi nang lain ada, cuma kada bisa. Itu pang gawian baumuran itu, itu aja gawian sidin. Bila sidin kada bekerja, kada kawa nukar baras. Kasihan di rumah misalnya. Nah, itu. Nah, maka orang yang demikian sidin boleh tidak berpuasa dan cukup bayar fidyah saja. Nah, itu. Tapi itu jangan diakali itu, Pak. Nah, jangan diakali. Kalau ya misalnya kan kita bekerja berat jua, cuma mun kawa setengah hari, nah itu kada boleh itu. Tapi bekerja berat jua, tapi di rumah duit ada aja. Ini tadi kisahnya, bila sidin kada begawi, kada kawa nukar baras. Bila sidin kada begawi, pacang kada makanan di rumah. Nah, ini baru nang dikatakan orang yang pekerja berat. Gawian tuh hanya itu aja nang kabisaan sidin. Kada ada lagi nang lain. Lepas pada itu kada ada gawian lagi. Maka yang demikian sidin boleh kada berpuasa. Karena sidin baumuran itu jadi gawi. Jadi kada ada kesempatan handak mengqadha puasa. Lalu sidin cukup dengan bayar fidyah saja. Nah. Adapun yang bayar qadhaan, nah, pian tahu aja kalau bayar qadhaan ini seperti orang sakit, nang kada memungkinkan dengan sakit itu sidin puasa. Atau seperti perempuan hamil, nang mana sidin kada tahan puasa. Atau seperti perempuan yang menyusui anak, sidinnya nang kada tahan puasa. Perempuan haid, nifas. Nah, ini yang demikian, sidin cukup bayar qadhaan saja. Tapi, bila sidin nang seperti orang hamil, seperti orang yang menyusui anak, kalau sidin puasa, sidin tahan paai puasa, tapi anak sidin nang kada tahan. Bila sidin puasa, mungkin anak ni garing. Entah kenapa, mungkin air susu ibu tu mungkin entah kurang nyaman atau nang kaya apa, wallahu a'lam lah. Pokoknya bila mamanya puasa, anak nang disusui ini garing. Nah, itu. Atau misalnya perempuan yang hamil, ujar dokter menyatakan, "Bu, ibu jangan puasa. Kalau ibu puasa, ulun kada jamin kesehatan janin nang ada dalam perut." Nah, maka si ibu karena untuk menjaga kesehatan janinnya, padahal dia mampu aja puasa, tapi nang kada mampu itu janinnya, atau seperti menyusui anak tadi, nang kada tahan tu anaknya. Maka nang demikian, sidin wajib bayar qadhaan dan bayar fidyah. Nah, itu dibedakan malah bayar qadhaan dan bayar fidyah. Atau handak nyaman nang kini. Membedakannya nang kaya apa? Bila orang itu berbuka puasa, sidin ini berbuka puasa untuk kemaslahatan orang lain. Nah, orang lain nang dimaksud itu siapa? Ya, seperti bayi, seperti janin nang ada dalam kandungan, itu orang lain. Bukan karena diri sidin. Maka nang demikian, sidin bayar qadhaan dan bayar fidyah. Lalu pulang, begitu juga orang yang menolong orang lain. Misalnya ada orang tacabur di sungai, sidin mencaburi menolong sampai batal puasa sidin, sidin bayar qadhaan dan bayar fidyah. Atau seperti ada kebakaran, pemadam kebakaran menolong orang kebakaran, akhirnya sidin sampai kada tahan puasa, maka sidin bayar qadhaan dan bayar fidyah. Jadi bila berbuka puasa untuk kemaslahatan orang lain. Nah, ulun ulang lagi. Itu bayar qadaan dan bayar fidyah. Nah, itu. Bayar qadaan dan bayar fidyah. Jadi, ada jua mazhab lain menyatakan bila si ibu yang hamil atau si ibu yang menyusui anaknya, bila dirinya kada tahan, bayinya jua sama-sama kada tahan, nah, dirinya kada tahan, bayinya jua sama-sama kada tahan, itu untuk mazhab lain juga cukup bayar fidyah saja. Itu kalau keduanya. Nah, itu orang-orang yang bayar qadaan, dan itu orang-orang yang bayar qadaan dan fidyah, dan orang yang bayar fidyah saja. Tapi ada jua orang yang kada puasa, kada bayar qadaan, dan kada bayar fidyah. Nah, siapa itu? Orang yang hilang akalnya, dalam arti seperti orang gila. Orang gila itu kada perlu bayar qadaan dan kada perlu bayar fidyah. Nah, itu. Itu sudah kada ada beban hukum lagi itu. Kalau yang demikian. Nah, itu di dalam hal-hal yang berkenaan membukakan puasa. Tapi bagi orang yang tidak berpuasa tanpa ada uzur syar'i yang membenarkan. Nah, orang yang kada puasa, kanapa pian, Mang, kada puasa? Tahu ai di sini wajib puasanya, aku koler kada tahan. Hari panas manggantang nih, puasa kada tahan jar sidin. Di sini kada puasa. Nah, sidin kada berpuasa ini kada ada alasan uzur syar'i yang membenarkan, dasar sidin handak koler. Koler puasa jar sidin, lapah-lapah puasa ini. Tahu aja pang wajib, cuma aku koler. Nah, orang yang berbuka puasa tanpa ada uzur syar'i yang membenarkan, ada riwayat menyatakan, sehari tidak berpuasa itu, kalau sidin qadha setahunan pun itu kada imbas. Nah, jadi kalau handak kada puasa itu ada alasan. Kalau alasannya misalnya kada tahan lagi, kapapanasan kada tahan lagi, pecah puasa sidin, nah itu bayar qadaan saja. Nah, makanya amaliyah nang paling bagus di Ramadan adalah puasa. Makanya pekerja berat, kalau misalnya puasa itu terlalu berat, kepanasan, kehausan, kada apa-apa, rancaki mandi. Baya panas banar kaya apa? Sumbat berandam. Nah, itu. Kalau perlu beulah sumur khusus kah? Atau anduk pakai dikompres awak sebigian gitu nah. Bamu kada tahan, Pak, daripada pecah. Tuh kaya abang-abang becak, tukang ojek online, itu nang bagian nang Shopee-Shopee itu tuh berat banar tuh, Pak ai. Sidin puasa tuh berat banar pian tuh. Wah, keluyur-keluyur hari panasnya itu, kita nang di rumah aja kepanasan. Nah, itu nang kada tahan. Itu perlu, kalau perlu mandi, mandi kepala, kada apa-apa. Nya boleh aja puasa mandi, nang kada boleh itu minum. Ada jua orang kita nih lah. Puasa tu ja mun kada ingat, kada apa-apa, tu rezeki, minum segelas kah dua gelas, nah itu boleh-boleh aja. Artinya itu kada membatalkan puasa. Itu kalau bujur-bujur kada ingat. Ni kada, bejalan membawa banyu bakurinah. Jar urang, pian puasa kada? Puasa ai jar sidin. Kenapa membawa banyu? Menjaga-jaga pina kada ingat jar. Itu bakurinah dia tu. Tu pacang handak pecah nih tu puasa nih tu. Tu biasanya orang bahuma, Pak ai. Orang bahuma lah, membawa termos. Pian jua puasa, puasa aku di sini, basaur, basaur, barang membawa nasi bawa ini. Kalau kada ingat jar. Maulah kalau kada ingat. Membawa bakurinah tu pacang makan itu, Pak ai. Nah, itu kita di dalam berpuasa. Nah, jadi itu hukum-hukum berpuasa. Cuma yang paling bangat, mungkin kita tahu aja kisahnya, yang paling bangat orang yang membatalkan puasa adalah orang yang melakukan hubungan suami istri. Nah, bila orang yang melakukan hubungan suami istri, maka sidin handaklah berpuasa 2 bulan berturut-turut. Siapa nang puasa? Nang laki kah, nang bini kah? Nah, ini masalahnya, Pak. Bila misalnya laki memaksa bini, laki dimaksa bini, Kam munnya bila kada melayani aku cerai. Nah, akhirnya namanya mun tapaksa nang kaya ini. Nah, bila dipaksa, maka nang bayar puasa 2 bulan tu nang laki ja. Nang bini cukup hanya sehari itu aja qadaan. Jadi paksa. Tapi jangan pura-pura terpaksa. Mun dipaksa, hakon ai ku jar dipaksa. Tuh. Tuh lain kisahnya nih, itu dipaksa. Ini bujur-bujur dipaksa, inya kalau kada melayani mungkin dipukulin. Nah, itu dipaksa ngarannya. Nah, itu. Nah, jadi kalau semua, kalau keduanya sama-sama senang, nah itu keduanya bayar 2 bulan berturut-turut. Nah, lalu cara bayar fidyahnya nang kaya apa? Nah, nih. Bayar fidyahnya. Kan bahasa Al-Quran tuh gini, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Itu pian kalau membaca ayat itu, baik secara makna bahasa pian kada pas pian. Wa 'alal ladzi, dan wa 'alal ladzina, dan atas orang-orang yang yutiqunahu. Yutiqun tu yastati'un artinya. Yutiqunahu tu atas orang-orang yang mampu. Nah, gitu. Jadi di situ mampu, makna mampu di situ, sidin mampu, atas orang-orang yang mampu berpuasa dengan cara dipaksakan seberat-beratnya. Nah, itu maknanya. Sebujurannya kada mampu jua, cuma dipaksakan seberat-beratnya. Ada yang mengartikan demikian. Itu wa 'alal ladzina yutiqun. Ada jua mengatakan wa 'alal ladzina yutiqun, di situ lamnya dihapus. Jadi asal kata itu jar wa 'alal ladzina la yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan bagi orang-orang nang kada mampu berpuasa, ya nang kada mampu lah. Jadi la-nya itu dihapus ja, Pak. Jadi nang kada mampu berpuasa, ta'amu miskin, hendaklah dia memberikan makanan kepada fakir miskin. Siapa? Kalau untuk kita mazhab Syafi'i, 1 mud. 1 mud itu siapa? Kurang sedikit pada seliter. Nah, itu. Ya mungkin jakanya ibarat kaya banyu tu kan lah, seliter tu berapa, 1000 miligram kah? Atau kaya apa, kurang tahu jua tu. Nah, kalau semud tu kurang lebih 800-an aja, Pak ai. Kurang sedikit lah. Ya, anggaplah seliter kan. Nah, itu memberi makan ta'amu miskinin. Memberi makan satu orang miskin, bukan sarumahan. Satu orang miskin. Tapi satu orang miskin itu dalam arti inya kawa makan seharian. Nah, nang 1 mud itu insya Allah kawa orang tu makan seharian. Ditambah plus. Nah, nang bagusnya ditambah jar orang tu lauk pauknya. Berapa lauk pauknya tiga kali makan tuh? Bisa ai anggaplah intalu aja ya Allah. Intalu dadar tiga kali itu anggaplah 2000, 6000 lah. Atau 10.000 akan lah gitu nah. Nah, itu. Nah, itu satu hari dibayar 1 mud. Hari ini nang tuha kada puasa, nah julung 1 mud. Isuk pulang kada puasa, julung. Jadi jangan langsung di-drop sebulanan. Udah mau, Pak? Adabnya gitu, Bang, adabnya. Nah, jadi siapa nang menerima itu miskinin. Kalau miskin boleh, apalagi fakir. Nah, itu. Jadi miskin karena untuk memberi makan orang miskin. Nah, jadi diberikan kepada fakir miskin, dan ulun yakin insya Allah lah kalau misalnya kita ada orang tuha nang kada kawa lagi puasa, dipesani aja. Misalnya siapa nang miskin tu abang beca, "Pak, pian hakun lah ke rumah ni nah. Ambil hari-hari baras seliter, duit 10.000," insya Allah diambil sidin, Pak. Atau acil di mana nang pena sidin termasuk miskin, nah itu insya Allah diambil sidin. Pian jangan nang seliter duit 10.000, minyak nang tamurah 4000 aja wani baantri urang. Apalagi mun nang baras. Nah, itu. Nah, itu. Jadi caranya satu hari kada puasa dikeluarkan, satu hari kada puasa dikeluarkan, satu hari, nah itu dan seterusnya. Nah, itu di dalam bagi orang-orang yang berbuka puasa. Jadi jangan jua diserahkan kepada amil zakat. Kalau perasa ulun, kalau wallahu alam lah, ulun kada menemukan pang kitabnya. Cuma melihat dari secara tulisan di sini, di kitab ini, gitu pang, Quran gitu pang. Nya kan ada apa nang menerimakan tuh amil zakat. Kenapa amil zakat menerimakan? Ujar nang datang nih, ulun nih, Pak ai, bayar fidyah mama ulun sebulanan. Lalu diterimakan oleh amil zakat. Nah, padahal kan nas Qurannya menyatakan itu kepada miskin. Nah, itu. Miskin. Karena untuk memberikan orang makan kepada fakir, miskin. Kalau sudah ke amil zakat tuh lain lagi kisahnya. Aja. Wallahu a'lam bishawab. Kalau ada pertanyaan, ulun bisa jawab, jawab. Kalau bisa banyak minta maaf. Ya. Ya, langsung, langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Guru, ini ulun berkesempatan betakun. Ini ada sedikit, anu, sedikit melenceng, Pak, anu, takunannya ini. Jadi ulun ini betakun pas kita tarawih dulu lah, rancak kan di sop-sop muka tuh kan disediakan banyu, banyu Aqua gelas, Guru. Nah, itu boleh aja lah, Guru, kan sedangkan kita kan waktu sholat tuh kan keadaan puasa gitu. Nah, itu apa boleh apa kada itu, Guru? Keadaan puasa. Pas tarawih, pas tarawih kan ada banyu putih biasanya di saf pertama tuh. Nggih, itu aja, Guru. Maksudnya makasih. Banyu itu pakai buka puasa gitu kah? Kada, sagan anu, Guru, sagan pas tarawih. Oh, minum-minum. Minum-minum. Oh, iya. Nggih. Ya. Lawan yang kedua, Guru, kita bayar fidyah. Pas fidyah, pas orang atau kada mampu jua, Guru, kaya apa tuh, Guru, gitu nah. Oh, iya. Nggih, ya, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita sembahyang tarawih di depan tuh disiapkan banyu Aqua, gitu lah. Nya alhamdulillah itu, Bay. Bujur. Ulun tuh pian malah handak berencana bawa kopi ulun. Cuma nang di pinggir ini kasihan. Maksud ulun bila mengantuk minum kopi gitu nah. Ah, bagus, Bay. Kan misalnya kan kita sembahyang lah. Kopi apa Nescafe kah gitu ndak nang. Nah, itu kan nah. Jadi nang mengantuk-ngantuk minum Nescafe, kena bawa kumur-kumur pakai nang banyu putihnya biar kada mengantuk. Tuh bagus tuh kalau ada nang baduit baik nah Nescafe. Ai. Ulun kada bagayaan, Bay, bujur. Ulun pian handak berencana lah, handak membawa apa gitu nah. Kalau mengantuk gitu nah, Ma ai. Kan orang kalau nang senang minum kopi itu malah bila minum kopi itu kalau ada semacam ada apa ya, tersugesti semangat gitu nah. Nah, itu. Jadi kalau di Arab tuh malah pian mandaran lah di Arab tuh, di Arab malah nih, di Arab pang malah. Di Arab tuh bakurinahnya, noh, tukang bawanya. Ya Allah ya Abu ya mu ya mu ya mu ya. Datang surup nah dia bertahan lu tarawih nih, wah minuman minuman. Nah, itu bagus. Itu bagus, Mai. Ya. Cuma jangan nang panas. Nang kira-kira nang kawa diminum langsung gitu nah. Bagus bujur tak? Lu kada manu kan malah cuma limbah minum kumur-kumur sembahyang pulang. Kada apa, itu kada termasuk membatalkan. Nah, kada termasuk membatalkan. Jadi bagus. Ya ulun terus terang ada berencana pian handak membawa kopi, cuma mati ulun lah nang di pinggir ini kada nyaman kita nah. Handak ditawari kan kada mungkin jua. Jadi boleh-boleh aja kita minum, malah lebih bagus kita memberi orang minum. Kalau perlu saban baris tuh kasih Aqua, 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 Aqua. Kan gitu. Itu bagus. Karena kan di bulan Ramadan, "Man taqarraba fihi bi khaslatin min khisalil khair kana kaman adda faridatan fi ma siwa." Barang siapa, ujar Nabi, mendekatkan diri kepada Allah dalam bentuk amaliah sunnah, maka pahalanya sama dengan pahala wajib ketimbang di luar Ramadan. Memberi air itu termasuk perbuatan yang amat mulia. Nah, itu. Ini bisa banyak nyumbang Aqua kita nih. Kada bujur bagayaan, Bay. Iya, itu bagayaan tuh bujur. Orang Arab tuh memberi banyu tuh, takuni beliau-beliau nang pernah di Saudi, memberi banyu itu atau memberi banyu itu sebuah perbuatan yang mulia. Makanya muya sabil, jar. Di kampung-kampung tuh, Pak ai, madahkan pian no, ada tong banyu baandakan siapa handak minum. Makanya orang Arab tuh nya nang su'urul mukmin barakah itu dasar kada anunya gelas itu aja. Nah, sabuah tuh bergantian. Nah, itu. Jadi itu bagus, bagus, bujur bagus pian. Nah, kemudian tadi nang kedua, orang ini bayar fidyah, tapi kada kawa dibayarakan, kada ada apa, orangnya kada mampu. Ya, mun kada mampu, kada usah bayar fidyah. Kada mampu, Pak. Ya kalo. Tapi kalau ada keluarga sidin nang mampu, misalnya kai sidin nah, kada kawa bayar fidyah, cuma anak sidin nang mampu, anak sidin nang membayarakan. Kalau anak sidin jua kada mampu, sudah ai. Karena kaya kisah Nabi jua dah, kalau sidin ni melanggar hukum berbuka puasa dengan melakukan suami istri, apa, suami istri. Halaktu ya Rasulullah, celaka ulun binasa. Kenapa, jar Nabi? Nah, waqa'tu imra'ati fi Ramadan. Ulun melakukan hubungan lawan bini ulun di bulan Ramadan. Dah, jar Nabi, kamu puasa 2 bulan. Lalu jar si bulan, ya Allah, ulun, ya Rasulullah, 2 bulan kada tahan. Nang sebulan ni aja nang kaya ini nah, kaya apa 2 bulan? Nah, makanya, Pak ai, ulun madahkan lah, ja, minta maaf lah, orang kita, ulun kada tahu ambilan orang kampung tu di mana. Kadang-kadang malam selikur tu nang tuha-tuha kawinan. Malam selikur orang dulu satu kah? Ini katuju benikahan, maambil barakat Ramadan ja. Nang kaya apa handak manjaga Lailatul Qadar mun kawin ni to? Kada kawa dijaga-jaga Lailatul Qadar. Kada kawa tu, Pak ai. Nah, nitu. Banyak orang hanyar kawin, maklum, pala ni jujur aja orang hanyar kawin. Kaya apa handak Lailatul Qadar sidin. Nah, jadi pas ulun, wallahu alam lah di mana ambilannya nitu nah. Nah, makanya kalau nang kawin malam selikur tu takhilaf di siang Ramadannya. Nah, nitu. Jadi ujar Nabi, dah kamu kada mampu, dah gini aja. Nih, beri makan fakir miskin. Ya Rasulullah, jar sidin, ulun kada ada duitnya nak memberi makan. Nah, jadi Nabi lagi ini, bawa korma nah, bawa korma nah. Bawa korma, cari orang yang paling miskin di kampung kamu. Ujar si pulan tu, ya Rasulullah, kada ada nang paling miskin selain ulun ini. Kemana memberiakan? Dan jar Nabi, makani anak bini kamu lawan korma ini. Oh, itu baik. Itu artinya kan, kita nih handak bayar fidyah, kada ada nang dibayarakan. Ya sudah ai. Nah, itu. Itu masih penting fidyah. Ini tadi kada tanggung-tanggung, asal mula 2 bulan. Sampai di Sumel kan kada kawa jua. Ih, disuruh berinfak kepada fakir miskin, di sini nang paling miskin tu ulun sekampungan sudah. Ini memang anu jua pang, pala aneh jua lah. Ya Allah, sudah miskin melanggar lagi bae ini. Nah, ini. Wallahu a'lam bishawab. Ya. Mungkin ada yang bertanya lagi, silakan. Ya, Pak Usep, silakan. Tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ulun handak batakun guru lah, masalah sholat witir nang tiga rakaat atau yang ganjil. Kebiasaan kita melaksanakan sholat witir dua plus satu. Nang bagusnya kaya apa? Tiga kah atau dua tambah satu gitu nah, guru? Nang bagusnya. Jadi kita kan supaya nang jangan tersalah. Kan banyak sekarang nih pembahasan di mana-mana, sholat witir itu tiga, lima, atau sembilan yang ganjil. Tapi sekarang ini kan ada kita melaksanakan mulai dulu sampai sekarang dua plus satu. Tolong pencerahannya guru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi salat witir itu memang salat ganjil. Innallaha witrun yuhibbul witra, ujar Nabi. Sesungguhnya Allah itu ganjil dan mencintai yang ganjil. Fa'autiru ya ahlal Quran, maka berwitirlah kalian wahai ahlul Quran. Siapa itu? Itu perintah. Fa'autiru ya ahlal Quran. Berwitirlah kalian wahai ahlul Quran. Ahlul Quran itu siapa? Orang yang beriman dengan Al-Quran, itu adalah ahlul Quran. Makanya pendapat dari Imam Abi Hanifah, witir itu hukumnya fardu ain. Tapi kita mazhab Syafi'i hukumnya adalah sunnatun muakkadah, sunnah muakkad. Nah, lalu bagaimana witir tu? Mana nang bagus? Dua satu atau tiga langsung? Nah, itu. Yang jelas keduanya itu ada dalil. Keduanya itu mempunyai pegangan yang kuat. Mau yang tiga langsung kuat, mau yang dua satu kuat, insya Allah. Nah, lalu kalau bepander mana nang afdol? Nah, afdol tu nang banyak pahalanya ya kalo. Nah, kalau nang banyak pahalanya nyata pang nang dua satu. Kalau handak banyak pahalanya, kenapa dua satu banyak pahalanya? Usallinya dua kali. Nah, niatnya dua kali. Tasyahudnya pun dua kali. Nah, kalau nang satu ini kan sekali takbiratul ihram, langsung tasyahud akhir sekali salam. Nah, itu. Lun biasanya kalau imam, lun lihat-lihat di lain pina hancap banar, lun santai aja. Witir jua hantam langsung sekali tiga. Kalah jua ai sidin. Soalnya kan inya dua kali itu tasyahud, kena membaca apa nang dibaca-baca. Ya, jar lun sekali salam aja kita witirnya. Kada apa-apa, dalam arti kita biar mengenalkan lawan jamaah, witir tu jangan hanya dua satu, sewaktu-waktu tiga pang ai. Lun kan ulun gitu. Jar imam, ya, kita witir langsung tiga rakaat, tiga. Kena jar imam kita dua satu, dua satu. Semuanya itu punya pegangan hadis yang kuat. Cuma ayatnya munnya kawa jangan dirubah. Ayat pertama Sabbihis, rakaat pertama Sabbihis, rakaat kedua Al-Kafirun, rakaat ketiga Al-Ikhlas wal Muawwizataini. Nah, itu pang. Jadi terserah aja lah. Mun handak banyak pahalanya tadi dua satu. Mun handak lakas tuntung sakali tiga. Nah, itu aja. Ya Allah. Itu insya Allah. Nah, itu. Sama tarawih jua tuh. Tarawih itu mana nang bagus, 8 kah, 20 kah? Tergantung keikhlasan nang menggawi, Pak ai. Nah, tergantung keikhlasan nang menggawi. Nang jelas tu lah, 8 itu dari Rasulullah. Jelas contohnya. Cuma ayatnya panjang, kita nang kada sanggup. Ya, kalau 20 itu Umar bin Khattab radhiyallahu an, dibijaksanai sidin dengan ayatnya diperpendek. Kalau 36, Umar bin Abdul Aziz. Kenapa 36? Karena orang di Mekah limbah 20, setelah itu tawaf. Sedangkan di Madinah kada kawa tawaf. Lalu dibijaksanai sidin, 36. Itu masa Umar bin Abdul Aziz. Lalu jar ulama Syafi'iyah, tarawih itu paling sedikit dua rakaat, paling banyak sebanyak-banyaknya. Itu pian di kanur diterangkan itu anak mudanya paham banar. Harus delapan bulikan inya. Iih, ulun pernah delapan aja Pak Haji aja, termasuk anak ulun. Bulik delapan, bulik delapan, bulik. Nah, kada apa lah bulik, kada apa jar ulun delapan. Ya kada apa lah, nang penting tarawih. Nah, jadi mun handak delapan silakan. Misalnya di masjid ini, kepala nang orang kita ini nang salah pahamnya tuh, bila delapan tuh disambat Muhammadiyah, ngini nang kada nyamannya. Muhammadiyah itu jar. Nah, itu kada jua, Pak ai. Kada, orang kita bujur baik. Janganlah. Bila delapan tu disambat Muhammadiyah, NU pun delapan jua kalau mau. Cuma kita tu kan nang sudah menjadi tradisi itu 20. Amun misalnya sidin lah mata mengantuk lah ya kalau nah awak auyuhannya, kada apa-apa delapan, nya ada nang karas. Aku dalas kada batarawih, delapan kada menggawi, tu luput. Bujur luput tu, Pak ai. Hakon ke tarawih kaya apa sayangnya. Boleh aja delapan. Ya misalnya awak mata mengantuk, delapan bulik, tapi jangan seberataan. Mun seberataan tinggal imamnya aja lagi. Nah, itu pang kita itu. Ulun kadang-kadang pai delapan jua pian lah. Di masjid ulun maimami delapan, tapi ulun isi kultum. Nah, delapan aja lah ulun kada isi kultum, sisanya, oh, satuju banar pian, pina celeng-celengan mata. Mun 20 tu pina kurup-kurup pang kurang gitu. Nah. Artinya katuju delapan jua rupanya. Cuma kan bagus, cuma dipertahankan jua 20 tu, Pak ai. Jangan jua delapan aja. Matian nang tuha nang 20 tu harus tinggal delapan aja lagi. Kada ada lagi nang 20. Jadi kesimpulannya witir tu keduanya bagus. Kalau nang afdol, afdol menurut mazhab Syafi'i dua satu. Nah itu. Karena ujar ulama, itu tuh alasannya ujar ulama, niatnya dua kali, takbiratul ihramnya dua kali, tasyahudnya dua kali. Wallahu a'lam bishawab. Keduanya bujur. Adakah lagi yang bertanya? Bertanya ibu-ibu, bapak, ada satu orang. Ya. Sayap kiri lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini sekedar menunaikan janji karena ini kan minggu tadi kada sawat betakun. Nah, lalu ujar Ustadz, insya Allah minggu kaina apa aja. Nah, jadi ini aja. Anu, makanya pertanyaannya ini anu nih, pertanyaan tundaan ini masalahnya nah minggu tadi. Nah, jadi ini anu ya singkatnya bahwa tentang anu, Pak, nang tadudi memasuki sap nang di muka, melingkahi urang. Jadi pertanyaan ini biasanya sidin ini mungkin punya prinsip, mungkin ya pang lah, datang sudah tadudi, bulik pasti bedahulu gitu lah. Jadi imbah salam tuh sidin langsung jawab pulang. Sakali pulang melangkahi orang-orang tuh nah. Nah, jadi pada kesempatan ini kira-kira bacaan-bacaan minimal barang mun kada maksimal nang bagus-bagus dibaca supaya kita itu mudah-mudahan jangan imbah salam tuh langsung berdiri. Ini kan berapa pulang orang-orang nah harus dilangkahi gitu. Nah, jadi bulikannya itu nah. Nah, mungkin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah yang biasa dibaca 10, kemudian berikutnya, nah itu lah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Ya bujur aja, Pak, hadis tu, Pak, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil muqaddam. Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu berselawat kepada orang yang salatnya di saf yang pertama. Nah, ini termasuk ulun nang kada kawa menggawi, lambat terus ulun. Jadi akui aja. Ini yang bagus tuh kita mengakui bahwa kita kada kawa menggawi. Nah, itu. Jadi memang bujur aja, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil muqaddam. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya itu bersalawat kepada orang yang salatnya di saf pertama. Tapi kalau itu untuk mendapatkan salawatnya Allah dan malaikat di saf pertama itu syaratnya sungsung datang. Itu syaratnya sungsung datang. Jangan melangkahi orang. Kalau kita nih misalnya handak lah, handak sumbahyang di saf pertama, datang sudah terlambat, melangkahi orang, itu sudah kada benar. Niat kita itu kada karena Allah lagi, karena untuk kepentingan diri kita. Nah, itu kada benar, Pak. Kada benar itu nafsu sudah. Ibadahnya itu karena nafsu, bukan karena Allah. Nah, itu. Ibadahnya itu nafsu, bukan karena Allah. Satu, itu kesalahannya. Melangkahi bahu orang itu lah gunung banar dosanya, Pak. Itu jauh lebih besar dosanya melangkahi bahu orang daripada mengambil saf yang di depannya. Nah, itu. Nah, lalu pulang kita nang sumbahyang saf paling depan, nah, jakat badahulu bulik, bujur jua jar sidin. Nah, kini, Pak, di dalam fikih Syafi'i itu dikatakan, nah, ini mun nang bujur-bujur handak mengambil fikih Syafi'i lah, adab di dalam sumbahyang berjamaah itu kada boleh makmum berdiri sebelum imam berdiri. Nih. Tuh. Kada boleh makmum berdiri sebelum imam berdiri. Itu ambilannya dari mana? Nya kan dulu tuh hadir kisah Nabi, Pak. Kan setiap nang mengimami salat itu adalah Rasulullah. Nah, maka sahabat itu melaksanakan ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih." Itu ayatnya. Hai orang-orang beriman, janganlah kalian mendahului Allah dan Rasulnya dalam hal apapun. Makanya kalau sudah bermajlis dengan Rasulullah, tidak seorang pun ada yang berani minum sebelum Nabi minum. Tidak seorang pun ada yang berani makan sebelum Nabi makan. Begitu juga, begitu Nabi imam salat, tidak seorang pun yang ada berani berdiri sebelum Rasulullah berdiri. Nah, lalu kan Rasulullah ini sudah kada ada lagi lawan kita kan, secara fisiknya nih dengan kita kada ada lagi kan, jasadnya kada ada lagi, cuma ajaran-ajarannya. Nah, lalu adabnya di sini, hendaknya demikian itu pula kita jangan bergerak sebelum imam selesai. Nah, itu adabnya di situ, ambilannya ulama Syafi'iyah itu. Nah, jadi, nah, lalu kita, nah, selain daripada itulah kan tadi jar sidin tadi bujur jua, ini sudah maunya sumbahyang saf pertama bulik badahulu, langkah-langkah, langkah-langkah, itu jua kurang kurang baadab pang itu, Pak ai. Kalau bahasa Banjar tuh kurang baadab. Padahal limbah tuntung tu jar Nabi, limbah salam, baca istighfar tiga kali, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu jangan berubah, ujar Nabi, tempat duduknya. Nang membaca itu 10 kali akan diberikan, apa tu, diberikan itu sama dengan membebaskan apa, anak Bani Ismail. Nah, maksudnya itu anak Bani Ismail itu nang kaya apa? Karena semulia-mulia keturunan Arab tu Bani Ismail. Nah, lalu pulang jar Nabi, jangan tatinggal limbah sumbahyang itu nah. 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu Akbar, ditutup dengan la ilaha illallah. Siapa nang maamalkan itu, ujar Nabi, saban kali sumbahyang, kada katinggalan nang 33 itu, ghafarallahu dzunubahu walau kana misla zabadil bahri, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Diampuni dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Nah, nang kaya itu, ini mau salam langsung berdiri plek, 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 plek. Ah, itu pai kurang adab. Nah, mun pian handak lakas bulik tu di belakang aja. Itu pang perasa ulun tuh. Tu bujur jua. Masa kita limbah sumbahyang itu langsung kada sing zikiran, bazikir, kalau perlu manyunat. Nah, ini tuh. Kalau kawa manyunat, manyunat. Nah, ini jangan kada manyunat. Manyunat itu hikmahnya adalah juga untuk menutupi kekurangan daripada salat wajib kita, kurang khusyuknya, kurang menghadirkan hati dalam salat dan lain sebagainya. Itu salat-salat sunat itu hikmahnya. Selain daripada itu, jar Nabi, "Man shalla sintai asyrata rak'atan tatawwu'an ghairal faridah." Barang siapa nang sumbahyang 12 rakaat nang sunat selain daripada fardu dalam seharinya, banallahu lahu baitan fil jannah. Niscaya Allah buatkan rumah di dalam surga. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Itu hadisun sahihun, hadisnya sahih. Jadi kita jangan kurang pada menyunat dalam sehari semalam tu 12 rakaat. Itu termasuk dengan sunat-sunat rawatib. Nah, jadi makanya jangan langsung bulik. Wallahu alam. Cukup lah. Nah, itu. Bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah yang Allah muliakan, mungkin sudah cukup waktunya. Untuk guru dipersilakan untuk membaca doa. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.